lamsogo haina hai joto ani khajani takukti bukhusong rokno phading khe chung tini haina hai salbrong ni haikeno tini ni bible verse porimung khnalainai abo ongkha Jeremiah chapter 33 verse 1-2 subrayong hai hene sawo o hanos namnai sa te songsana bagui tisanai sani mungno ongkha subrayong ano ringdi haike ang ophili sawano te nang sawai mani abo hai kotor te hujak mani rokno ang nono sawano kai toni kothang kokthai khnamani bisingtei chung jotoni sakao kai tor kotal ke hamari khlaithung amen।